Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Анастасия Алангина. Нарӑсӑн виҫҫӗмӗшӗнче Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» радиоконкурс фестиваль иртет. Кун пирки эпир паян кӑларӑмӑн авторӗпе, Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторӗпе Владимир Егоровпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Евгеньевич. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывлӑх сунатӑп сире те. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестивалӗн тӗллевӗсем ҫав тери пысӑк. Ҫулран ҫул мӗн те пулсан улшӑнать-и? Кӑҫал куракансене мӗн кӗтет? Ну, паллах ӗнтӗ, тӗп тӗллев вӑл пирӗн ҫак чӑваш чунӗн никӗсне ҫирӗплетесси, анлӑлатасси, мӗншӗн тесен фольклор ҫак вӑл йӑла-йӗркесен юрри-кӗввисемпе пуян пулнисӗр пуҫне вӑл вӗт-ха хӑй йӗри-тавра ҫак чӑвашлӑх тытӑмне темле сывлӑш пек тытса тӑрать. Вӑл чи паха, чи пуян чӑвашлӑхӑн енӗ. Мӗншӗн тесен ялсенче кӑна ман шутпала чӑн-чӑн чӑвашлӑх. Хулара вӑл ытларах искусствӑлрах майпа ҫуралать. Ялта вара ҫак юрӑсем, кӗвӗсем, вӗсем пурте йӑла-йӗркерен тухнӑ, халӑх пурнӑҫӗнчен тухнӑ юрӑсем. Вот ҫавсене ӗнтӗ мала ӳссе пыракан, малалла ӳссе пыракан ӑрӑва парса хӑварас тесе тӗллев лартаҫҫӗ те фольклор ушкӑнӗсем. Вӗсем пуҫтараҫҫӗ ҫак юрӑсене, шыраҫҫӗ, вырӑнти юрӑсене. Вот ытларах ӗнтӗ пирӗн иксӗлми ҫӑлкуҫсен тӗллевӗ те ҫавнашкал. Фольклор юхӑмне татах та ытларах, анлӑрах сарасси, радио мелӗпе конкурс туса ирттересси. Ҫак шухӑш пырса кӗнӗччӗ те мана 2012 ҫулта. Ӑна эпӗ вара пулӑшса пыракансемпе пӗрле ӗнтӗ Лаврентьева Светлана Григорьевна чӑваш тата Раҫҫейӗн культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӑл халь Шупашкарти музыка училищин фольклор уйрӑмӗн вӗрентекенӗ. Вот пӗрле унпала эпир йӗркелеме пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен 30 ҫул ытла вӑл фольклор юхӑмӗнче ӗҫлесе ӗҫлет те. Ҫавӑнпа та нумай фольклор енӗсене пӗлет. А эп ялта ҫуралнӑ, ҫуралса ӳснӗ чӑваш ачи пулнӑ май манра ҫак фольклор юрри-кӗвви ӗнтӗ, йӑла-йӗркесен юрри-кӗвви. Астӑватӑп, асатте-асаннесем кӗрекене пуҫтарӑнсан алран кайми акӑ-сухи е тата пирӗн тӑрӑхра юрлатчӗҫ кӗр-кӗр вӑрман. Вот ҫав юрӑсемпе ӳснӗ эпир, чӑваш ташши, юрри-кӗввипе. Пирӗнпе пӗрле эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр культура министерствипе пӗрле. Халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗн те пай пуҫлӑхӗ Светлана Тяхмусова питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет пирӗнпе. Вӗсемпе пӗрле ҫакна туса ирттеретпӗр эпир. Ҫакна пӗтӗмпех упраса хӑварасшӑн ӗнтӗ. Паллах, ҫав пурнӑҫемӗн ҫухалса пырать-ҫке-ха. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗрен электронлӑ технологи те тата ытти те пирӗн пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май ҫамрӑксем чӑвашлӑх тӗнчинчен аяккалла пӑрӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗрен халь инҫет интернет, вот ҫав ытти пулӑмсем ҫӗнелсе пынипеле ҫамрӑксем ытларах пӑхмаҫҫӗ ҫак чӑвашлӑхӑн тытӑмӗ ҫине те калӑпӑр. Вот ҫавна пирӗн малалла аталантарса пырас тӗллев ӗнтӗ. Ҫавна пулах эпир малтанах пуҫланӑччӗ хамӑр республикӑри фольклор ушкӑнӗсемпе ҫак конкурса, радиоконкурса, вырӑнти юрӑсене, паллах, пирӗн тӗллевлӗ ӗнтӗ вӑл усӑ курмалла ҫак конкурсра. Кайран чӑннипех те анлӑн сарӑлма пуҫларӗ радиоконкурс. Камсем хутшӑнаҫҫӗ-ха кӑҫал? Миҫе ушкӑн? Кӑҫал 24 ушкӑн хутшӑнмалла. Унта Ӑҫтан вӗсем? Чӑваш тулашӗнчен, республика тулашӗнчен килекенсемех вӗсем 100 ҫына яхӑн. О. Малтанах ӗнтӗ, паллах, эпир пур ҫӗре те ҫитсе радиоконкурса, эфира кӑлариччен ҫав юрӑ-кӗвӗсене пирӗн вӗт-ха хамӑр ыйтнӑ тӑрӑх ҫак радиохумсем ҫинче шӑп ҫав кун, конкурс пынӑ кун икӗ ушкӑн тухать. Вӗсен иккӗшӗн те вырӑнти юрӑсене юрламалла. Пӗрин те капелла вӑл кӗвӗ инструменчӗсемсӗр, тепри вара кӗвӗ инструменчӗпе каласа. Ҫак вырӑнти юрӑсене чӑннипех те вӗсем тупӑшса, унта жюри членӗсем, радио итлекенсем те сасӑлаҫҫӗ, хӑшӗ килӗшнӗ, хӑшӗ килӗшмен. Ну, пирӗн жюри членӗсем те ытларах хаклаҫҫӗ, вӗсем профессиллӗ фольклор енӗпе ӗҫлекен ҫынсем. Оренбург тӑрӑхне ҫитрӗмӗр, Тутар Республикине ҫитрӗмӗр. Оренбург облаҫӗнче икӗ районта пултӑмӑр, Абдулино районӗнче, Грачев районӗнче, унти фольклор ушкӑнӗсемпе вӗсен пултарулӑхӗпе паллашрӑмӑр ӗнтӗ, вӗсем радиоэфира та тухрӗҫ, тупӑшӑва хутшӑнчӗҫ, вӗсем килмелле. Унсӑр пуҫне Тутар Республикинче икӗ районта пултӑмӑр. Бугульма тӑрӑхӗнче, унтан Ҫарӑмсан районӗнче, унти ушкӑнсемпе тачӑ паллашса ӗнтӗ. Питӗ кӑсӑклӑ-ҫке. Хамӑр республикӑри ушкӑнсем те пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пек тухса ҫӳренӗ май палӑртма, мӗн палӑртма пултаратӑр? Пултарулӑх ушкӑнӗсен, фольклор ушкӑнӗсен шайӗ ӳссе пырать-и? Мӗнлерех хатӗрленеҫҫӗ вӗсем? Паллах ӗнтӗ кунта палӑртмалла пирӗн республика тулашӗнчи чӑвашсем пурӑнакан пирӗн тӑвансем те тейӗпӗр. Вӗсен йывӑртарах ӗнтӗ. Хӑш-пӗр ялсенче питӗ чӑвашлӑх аталанса пырать. Хӑш-пӗр ялсенче, вот Оренбург облаҫӗнче Хабдуллин районӗнчи ялта пултӑмӑр эпир. Унта вӗсен шкулта вӗрентмеҫҫӗ. Хӑйсем ҫемьере калаҫнипе кӑна ҫак чӑваш чӗлхине тытса пыраҫ. Тепӗр ҫак Рачев районӗнче Ҫирӗклӗ ялӗнче пултӑмӑр унта. Фермерсем те чӑвашсем. Пӗтнӗ ҫӗрсене вот 17 фермер йӗри-тавра сухаласа тӑраҫ. Пурте ҫав тери хаваспах юрлама ҫӳреҫ. Вӗсен Нарспи халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи те Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӗсен ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ те питӗ пултаруллӑ чӑваш, хӑй те фермер пулнӑскер. Вот унта вӗсем темле пӗр тытӑмра, пӗр ҫыхӑра тенӗ. Пысӑках мар ушкӑнпа пулсан та вӗсем чӑвашлӑха упраса хӑварас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Шкулӗнче те вӗрентеҫҫӗ вӗсем чӑвашла. Ҫав хушӑра ҫакӑн пек фольклор енӗпе ӗҫлени, ман шутпала, вӑл ҫамрӑкӑн ӑс-хакӑлне кӗрсе вырнаҫать. Ҫапах та хӑть мӗнле пулсан та ашшӗ-амӑшӗ ҫанта ҫӳренине курать, ялсенче, клубсенче калӑпӑр, концертсем пулаҫ тата радиопа эпир калатпӑр, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем мӗнле юрлама ҫӳрени ҫинчен. Вот ытларах ӗнтӗ тата ҫавна курма пулать. Арҫынсем сахалтарах. Хӑш-пӗр ҫӗрте тӗлӗнсе каятӑн, 14 арҫын ҫӳрет фольклор ушкӑнне, ку Канаш районӗнче калӑпӑр, кӑҫал пултӑмӑр эпир. Ытларах ӗнтӗ хӗрарӑмсем. Ытларах хӗрарӑмсем. Аҫта мӑшӑрӗсем тесен, вӗсем Мускавра теҫ. Вот пурте укҫа-тенкӗ тума Мускава чылайӑшӗ тухса каяҫ ҫак енсем те пур ӗнтӗ. Анчах та ҫапах та пирӗн ахальтен каламан ЮНЕСКО та чӑваш чӗлхи пӗтсе пыракан чӗлхе тесе, пӗтсе пыракан халӑх енчен те чӗлхе пӗтет пулсан ҫавӑнпа та пурте кашни чӑваш тӑрӑшмасан чӗлхешӗн, чӑваш культуришӗн, ҫак халӑхӑн йӑли-йӗрки, ырӑ йӑли-йӗркисене ҫемьесенче тытса пырсан, кӗрекере, калӑпӑр, ватӑ ҫынсем сумлӑ пулнӑ пирӗн яланах, вӗсене сума сусан, ҫамрӑксене вӗрентсе пырсан ырӑ йӑла-йӗркесемпе, паллах, вӑл чӑвашлӑх ҫухалмасть, ман шутпала ҫухалмасть. Вӑл халь паян ялсене пырса кӗрсен вот ҫамрӑксем еплерех ӗҫленине куратӑн хуҫалӑхсенче е вӗсем фермерсем пулса тӑнӑ, хӑйсем ӗҫлесе хӑйсем валли тупӑш тӑваҫҫӗ, ҫемйи-ҫемйипе ӗҫлеҫ, тӑван пӗлӗшсемпе. Тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав пекех юрлама ҫӳреҫҫӗ. Вот ҫав паха ман шутпала. Куракансемпе радио итлекенсем мӗнлерех хаклаҫҫӗ фестивале? Кӗтеҫҫӗ ӑна вӗсем? Паллах ӗнтӗ, ку вӑл ҫак иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурсӑн фестивалӗ хӑйне май фольклор уявӗ пулса тӑчӗ. Вӑл йӑлана кӗчӗ, халӑх чӑннипех те ҫулталӑк хушши эпир вӗсемпе пӗрле радиоэфирта, радиохумсем ҫинче ӗҫлетпӗр, вӗсем сасӑлаҫҫӗ, итлеҫҫӗ. Чӑннипех те пӗр-пӗринпе ҫыхӑну пырать пирӗн халӑхпала. Вот куракансем те, радиоитлекенсемех пуҫтарӑнаҫҫӗ паллах. Тата ӗнтӗ мӗн калас килет, вот пӗр 400 ҫын е ытларах сцена ҫинче пулать ҫак кун. Эпир пӗтӗм ҫак билет сутнӑ укҫасене йӑлтах ҫак концерта, фестивале йӗркелеме яратпӑр. Акӑ, сӑмахран, 400 ытла ҫынна эпир пыракан ҫак концерт лартакан фольклор ушкӑнӗсен членӗсене, юрӑҫисене пурне те тӳлевсӗр апат ҫитеретпӗр ҫавӑн чухнех. Питӗ лайӑх. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче кунта кафетери пур ӗнтӗ, ҫантах черетпе вӗсем вӑхӑтпа талонсем вӗсен пулаҫ, кая-кая стена ҫинче юрласа тухаҫ те апат ҫиме каяҫ, тухаҫ те апат ҫиме каяҫ. Вӗсене чӑваш апачӗ шӳрпе ӗнтӗ вӗсем валли пулать. Ман тав сӑмахӗ калас килет, вот ӗнтӗ иккӗмӗш ҫул кӑҫал ҫак шӳрпене пӗҫерсе пӑхаканӗ, ҫитерекенӗ вӑл Чӑвашпотребсоюз тытӑмӗнчи Ишлей райповӗн общепит хӗрӗсем. Вырӑнӗ апла пулсан паллӑ, трактор тӑвакансен культура керменӗ. Миҫере куракансене чӗнет? Ну, нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче, 16 сехетре эпир кам кӑсӑкланать фольклор ыйтӑвӗпе, юрри-кӗввине юратать, юрлама юратать, пырса курма сӗнетпӗр, мӗншӗн тесен пин кашни ҫулах урӑхла пуҫламӑшӗ пулать ӗнтӗ, шапка тепӗр ун пеккине ӗнтӗ пуҫламӑш, пролог теме те пулать. Вӑл яланах урӑхла. Кӑҫал каллах куракансем валли хӑйне евӗрлӗ самант кӗтӗнте пуҫламӑнчӗ. Вӑл чӑвашлӑхӑн хӑватлӑхне, тытӑмне кӑтартакан самант. Режиссура хӑйне май пулать унта. Пырса курма йыхравлатӑп сире, хисеплӗ радио итлекенсем, телекуравҫӑсем. Чӑннипех те ӑнӑҫлӑ иртсе каймалла пултӑр. Тав сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Тавтапуҫ. Ӑнӑҫу пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.